Ajoinesi pini J I Kathar non sitame adap bom nang, lapen alang leadership ke itum thangta keme ke bangthai. Ajan alam tame alang than tame kente. Media along le bikinon, media alam interview ta thak tame. People of the pulo tangte non ilitum ke ahok a-leader si kachong ajong lo putum chihok nangji. Wrong decision of your leader will ruin your life. Nangli ahok he a-leader kachongvai pen, mek langno, no langno, tangka, besa, bepar ke kena to phano si ingbai le pulo tangte, itum akai kejutlo. Non itum lasi vote jok jam phan, nangtum mena mena taji, bibek bibek sona phalam do. Ining arlo ta hedi, ining arlo eba arlo ta ju, a consent do, pada Indra Muni do da, ining arlo, jadu thanam do. Before voting on 9 April, apor dolang, non ta kachalam apor dolang, there is still time to change your mind. People of pulo tangte, a single decision, asap chobak hedi, halaso decision pupusi neli puma pulo tangte, halaso decision abangke nangli arlo ni pachar jume tha, nangli kejok kangtu ke Congress ta hemne, kita me nangli ning aphan charjuje det pen, kaprek jok peng pulo tangte, alliance jok peng pulote, you are going against your will. Nangli ning aphan si kachedonglo, lason kachedong atum an puta di anim ase kangsam adi akai sita. Athe BJP sorkar ili thekdar lo ke. Vote jok jam phan, ningkan ke ba picture ba klang thaka madi, phan nangtum BJP atum an. Pini Mizoram dala chepak lahoi. Show me your progress report for the past 10 years. Non kedamtang ameli atum na pume atum, BJP atum na pume. Nangtum report card lo kopilo do. Dhorom alam nangketha. सबका साथ, सबका विकास वाले। सबका साथ, only Tuliram का विकास। Di, Tuliram si vikas to. Vikas ajoinesi, asopo ke contract ke det sita, 200 crore, 200 crore atangka ahem bikin thekthek lo kente. Pi komatlo vikas. Non sitame neli jongjong ma thabo, pina to nama kata hai. Sitame neli observation abang lehlo, ko-an ale interaction program, 27 tarik, 27 tarik constituency lo dam laplo, joining kori laplo, non kethur apor ke alangtum selected candidate aphansi kachingvai ke. People of India, non apor Tuliram an pai thulo, Tuliram an data, ko-an lone kami kan tum, jo pangkham, jo ani jo pada, ta ancholo na jo longle, party te party ho, patu matu, to ticket pima, tibe. People of India, Tuliram le kerem le te. Alang ke jail kedam nangkok khatang lo. Laso ajoinesi, neli hai ta chok, bak kaki ala, niso punon, tupini atum punon, hai ta chok, ahe ta chok. Latum ke hai alang ke hai kali. Tuliram na hai te ansi alang chepara ko unku. Bak kaki Tuliram na lem tan pulang te, alang ke CM ta avelo. MLA ke lang halumi ngan amdo. Alang do ta atum, itum. Kesung iphan nangpitang der atum aphan. Chini der aphi, pini lango, BJP ke beti bachao, beti padhao. Konat beti padhao lo, beti aphan si kachenek thu, ottasar. Police atum aphan an ningkan atum non Jumuri Rabha aphan. Jumuri Rabha aphan lo aphi, law and order, alangtum administration, Home Department lo dia party lo lagi. Police atum ta, roi khona, bek khona, ave, pulote, rat atum konatsi, itum a police fire nangdengpo. Lahenlo lason ke, we have to form people's government. People's government, ja sarkar hai mane, public ke hailo. Laso punon, pini pen itum, laso apor itum declare nangpo, itum pangcheng nangpo. Athe neli J I Kathar aphan, kachingki ateng pensi, alang le keklem kamunthi abijon ateng pensi neli kipu, munthi bom titilo, lapen non laso alu tang nangjepo, J I Kathar is our champion. Champion! Kepo champion ma pulo tangte, alang ke Karbi aning arlo ras kekuri abang lo. Di, alang leadership and pen, Sixth Schedule ane komat lo aphrang. Alang si aphrang aphrang, alang ya me aphrang, dur ma. BJP atum asai jokje, BJP ke central party. Lason Sixth Schedule to, sala jo, bor vet tu verak, adim ke atum ke seminar pino, ta seminar pino ke. Ma joine lo. Ta jo joine. Lapen value, di victory, de, Dorsing Ronghang, Bilasing Engleng, nomor nomor hai therapy, victory rally kebi, go boy field along, joy aphan, lok sila sasak. Inut nangpo J I Kathar le, la le Bongo Sena le, alam alam si Bongo Sena buji. Lasi, api sa bingit pike. Bingit pilo si pilo, kita mi alangliphan ke, victory rally lo melahek ke, ale. Neli ta BJP lo si ningkan krep lo. BJP atum hadi assurance masi na BP. Netum ning dolo. Netum sorkar dolo apot nangtum aphan nangnek. Kopisi kejun nangji ma, kejun nangji ma pu ave. Lahai le pi pulo putangte alangtum ke, alangtum apharman ke update di. Suppose BJP atum ke keme o ke kalilo. Athe latum ke amaksad hedi intention mati lo de. Kosonsi mati lo putangte BJP aphan chini hurnon, BJP sorkar, Congress pensi latum ke ningve si bang pak hedi. Ningve si bang pak putangte udoiso mate a-intention si hurnon lake. Kevang pen nang upai. Hala Afghanistan along le Taliban atum central along kedokhol ma asonsi latum ke di. Jakong pen horang pen nang ke nang dokhol tu. Lasi latum ke di. Me dode. Me dode dode si pini. Tangka corruption an ke klem, an ke klem ta latum non ta ington pedel. Pini bill kelongle ningkan kep lo. 10 years, people did not get contractor bills and people are suffering. Titi contractor, aso sa contractor, nemali kote mali jir mali atum, lakh kep pen labing ko keklem nangji akam anta pabir lap lo, bangsa rilo. Laso apotsi neli lam kerje pading-elo, neli dak itum dothong bo ako appointed speakers do, mesen mesen lam nangtum arjulongji, sitame neliphan kechengsi avarsai nangpipo neli ningje nangkoklo, puthot ako, lasi BJP aphan ke ilitum vote kipiji kali, ema te hemang nangne ma wa. Nang hemang nangne laso hemang ke BJP hemang ke. Ema lo hemang nangne, ema lo ti nangne, chethan na chethan nangne, BJP ke neli pupu ke. BJP kechok ke ajoine si neli ke council lap aphan ta isi ahau to phokoma puta neli jungdung ti. Is council a curse? Council ke ahau phokoma lo ho. Ke ahau le, lasi leader atum isi nangji. Di, kelemana. Gari, kado ta gari solai ho. Hala gari kesolai abang jongsi kangri kangkrang pen a, jo, mane andas ave pon tale komane phama tongvekpo. Laso rasi itum ningkan kep gari kesolai ke nelitum aphan apati koilong kado nangkang hoilong lo kente. Laso sorkar komat tu pini dengnang ma. Dengnang ma. Dengnang lo. Dengnang ne. Lasi neli CM pu meaning si nangthan tu. CM, C stand for Chief, E for Executive, M for Member. Di, kado kachinine, kali chini lake. Sitame chinithu nangji abang kalilo. C mane, cement along kepur doran, arlo tangki kadokave C lo, puriat C lo. E abang ke engineer, technician. Lake E lo meaning ke. M abang ke mason, mistri. Mistri do ave pulotangte hem kemonji ma. Hem kemon engineer lasi measurement kaliji ma. Kali wala ni, lasi CM ke pini anta, pini lago khali construction, construction. Akam ni klanjot ke. Amatsi, alang phaki mero, construction kan mo alang ani budi ke. Sitame rat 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 to ke destruction lok. Kejut lok lo, ha JCB pen hang pai lo. Dhorom amen pen kewa. Karbi Anglong ba Karbi Anglong ba di suji rang rang lo ke. Sitame non laso ta, kachethu rang rang ta laso ning keho akam, Karbi Anglong ning keso asai lo deng bang ke tum ke, pini pen ke ingkon nangpo, mo mo tame Karbi ke paphrang ko jalan kusi, Karbi atum paphrang ko nanghala, Karbi atum paphrang ko nanghala, tum te tum pini nangpo, chinghon nangpo itum angbong, lasi non nelitum kopai kemelo J I Kathar sir, sona candidate kelong ke, kehok pin nangji, lasi alangliphan, alliance pen pahainang pu laso taram si, neli, taram re prai salam nige thulang lo, labang ke, Karbi Anglong, under the leadership of Tuliram Ronghang, barbad. Barbad, ahok. Barbad. Ahok. Barbad alo. Barbad alo. Hey. Assam under the leadership of Chief Minister, pura barbad. Barbad alo. India under the leadership of Modi, Shah, barbad. Barbad alo. As a whole, BJP murdabad. Murdabad. BJP murdabad. Murdabad. Laso alam pen thank you neli. Ingkol kol karo.